Kaiwara! Kaiwara! Kaiwara ko tēnei tuku! Kaiwara ko tērā tuku! Ka tū, ka oho, ka mataara! He tauā! He tauā! He kōkiri! He tūtuna! Ararā, te kite mai, te ara mai, te ara, he manu whakarongo tipua te manu nei a te tōrea. Tōrea uta, tōrea tai. Ō, hetehete mai ō ngutu ko tū ki taha Maui, ko Rongo ki taha Katau, e tūnuria, e tūrawea, whakatunu, whakahoki ko te manawa e Tāne, ko tōku manawa e Tāne tēnei ka whakairihia, whano, whano, haramai te toki, haumi e, hui e, tāiki e! Hei! Kahiwara! Kahiwara! E te kaimatataki! Kōkiri! peke ki raro, whakataka te hau ki te muri, kia mākinakina ki uta, kia mātaratara ki tai, kia hī ake ana tatakura, he teo, he huka, he hauhunga, ka whakatū ki te rangi, whakamauarangi, Kia tina! Tina! Hui e! Hui e! Tāiki e! Kia niwha te ngākau i te whakaūnga mahi atawhai, ko te atua o to tātou paringa, kua ka puta, ka ora! Ka puta, ka ora! Hai e tuku ki Waikato, Kingi Tuheitia, noho nei koe kei raro te taumata tapu hoa tupuna o tō whaea Tatarin Kahu, hei aha rā, hei mana mō Niu Tīrini. Kua pai mārire ki ngā tākere waka o te wiki, o te marama, o te tau, kua riro atu ki te whare aituā Hine-nui-te-pō, o haere, haere, haere whakangaro atu rā. Ā rātou te waerenge i te rangi, rātou ki a rātou, tātou te hunga ora, tūroro i te whenua, tātou nei ki a tātou, ā, ki a tātou te hunga ora, tēnā rā tātou katoa. Kore anō, ka rere ngā mihi whai oha ki a koe e Ed Sheeran, e te manu taupua. Ā, ko koe te kēkere matua o te wao nui katoa. Nau mai, haere mai. Ā, piki mai rā, kake mai rā. Ā, nau mai, haere mai. Rarau mai, toiti mai rā. Nau mai haere mai i raro te maru o ngā maunga whakahī o Tamaki Makaurau. Ā, nau mai haere mai i raro te korowai o ngā hapū me ngā iwi o Tamaki Nui. Ā, nau mai haere mai i roto i ngā ringa māhorohoro o te iwi Māori o Aotearoa, ā, tēnei o mātou o Kaihaka e mihi kau ana ki a koe, ā, tō mātou waimarie, to tae mai ki te whakatau koe i waenganui o mātou te iwi Māori, te rongo o tō mātou whenua, ā, nō reira e te rangatira, e Ed Sheeran, ā, nau mai, hara mai, piki mai rā, kake mai rā. E ai ki ngā kōrero o te whakataukī nei, ā, nā kū te raurau, ā, mau te raurau, ka ora ai te iwi. E mohi ana mātou, ā, tino maha ngā, ā, au pukenga i roto i tō raurau, and kare taea e tātou, ā, ki te rongo ki tō waiata i te pō nei, ā, ki te konehete, ā, Hoi anō, ā, kawea mai mātou ā mātou raurau manaakitanga, ā, ki a koe, hei pōwhiri haumaru ki a koe, ā, kawea mai, ā, te raurau, tō, tō mātou raurau, ā, whanaungatanga ki a koe, ā, hei honohono ki a, ā, i a mātou, te iwi Māori, ā, ki a koe, e, e Sharon, ā, nei rā te mihi, ā, tēnā koe, tēnā koe, Ā, āe, e ai ki ngā kōrero, kau, kaua e whārōrō te ka, kākahu o te kōrero, e waiho taku kōrero ki konei, ā, e mohi mihi tonu ana ki a koe, ā, nau mai, haramai, haramai, haramai. Huri noa, huri noa, he motete. Ā, te pai, te pai. Te tokotoko i whenuku, te tokotoko i wherangi, tokia, tukia. Ko te mumu, ko te awha, ko te manihi kai o Tatake, Panapana karau, i runga karau, i raro ka whai tamore, i runga ka whai tamore, i raro. Tēnā ko te pou, te pou o Rongo, nō Rongo mauri ora, ka ora e. Āpiti hono tātai hono, ā, hunga wairua rātou ki a rātou, ā, āpiti hono tātai hono, hunga ora tātou nei ki a tātou, ā, Mihi tona ki a koe e Ed Sheeran, ā, nau mai haere mai, piki mai rā, kake mai rā, ā, tēnā koe, tēnā koe, tēnā rā atu koe. Ka huri. And then you can lay down your taonga. Sweet, yeah. You just put it down and Awesome. somebody will come forward and grab it, okay? Cool. So you can. Move up a little bit if you like. Cool. Thank you so much for welcoming me to the country, and yeah, it's an absolute pleasure to be here, and I'm really looking forward to my stay here. Thank you. And there's this. I don't know if you want it or not, but it's there. Cool. E toru nā mea. E toru nā mea. Nā mea nunui. Nā mea nunui. E kī ana. E kī ana. Te Paipera. Te Paipera. Whakapono. Whakapono. Tūmanako. Tūmanako. Ko te mea nui. Ko te mea nui. Ko te aroha. Ko te aroha. Tēnā koe mō tēnei tohu aroha e. Tēnā koe, tēnā koe, tēnā rā koutou katoa. Tēnā tātou. Tuatahi e mihi atu ki a koe e te rangatira mō tō koha, mō tō aroha mai ki a mātou arā tō kaihaka. Nō reira, ka mihi nui ki a koe. Tēnā koe, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Kia ora. Nō reira, e kī ana te kōrero ahakoa ko wai koe, nō hea koe, ko te mea nui he whānau kotahi tātou. Nō reira, i runga i tērā, nau mai haere mai, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Yeah. Well, my name's Eru Wilton, it's my group kaihaka. So we work in all iwi tribes in Tāmaki Makaurau and Auckland. Thanks so much for doing it, man. It's really Yeah, cool. you're welcome. I'll just introduce you to each of our. Yeah, Nice. this is Shane. Shane is at the Whanga Toro expert. This is Chad Evans. This is our tour today. This is our expert tour. Kirioma. This is our taura. Our wahine ma. Our kaikaranga here. Thank you. This is Louisa. Thank you. This is Julie. Yeah. Thank you. Thank you. I've just Sweet. got a gift here for you. I just want to Thanks so much for this as well. Yeah, I've made this for you. So you know. Nice. Hey, mate. This is Nellis. So this is what we call pūrerehua. So I made this myself and Troy, he carved it up for you. Amazing. So you swing it, it's a musical instrument, a Māori traditional music instrument. Swing it around and it makes it was played here. So What, so swing it like this? Yeah, so yeah. What's the room? We'll start the room. Are you ready? Get the swing going. Oh, wow. You want to go? Yeah. All right. There you go. You got it. Yeah. That's great. So it's called a Pūrerehua. Can you say that? Pūrerehua. Yeah, Pūrerehua. Okay. Thank you. Yep, so that's yours. Amazing. Do you mind if we get a photo with Of course, you? yeah. Thank you so much for this. It's very Yeah.